Banana. A ver, ahí va, ¿eh? Por cada sonido que me adivines te vas a ganar un varo, un pesillo, ¿eh? Ahí va el primer sonido. Si te equivocas en los sonidos, o sea, si no le adivinas, vas a perder lo que ya tienes. Los caicos. No, o sea, los pesos que ya tienes ahí. Ya cuando tengas más de 5 ya no los puedes perder, ¿eh? A ver, ahí va el primer sonido. ¡Miau! ¿De quién es ese sonido? De un gato. Ya llevas un peso, ¿eh? A ver, ahí va el otro sonido. Ahí va, ¿eh? ¡Wow! ¡Wow! De un perrito. Llevas 2 pesos. A ver, ahí va el tercer sonido. Pío, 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 pío. Un pájaro. Pues sí, se cuenta como un pájaro. A ver, ahí va el cuarto sonido, ¿eh? Ya tienes 3 pesos. Así. A ver, ahí va el otro sonido. Pinche. ¿Qué es ese? ¿Qué es ese sonido? A ver. ¿Quién hace así? ¿No sabes de quién? A ver, ahí te va el otro sonido. Ya sé, de una pinza. De una pinza. No. Ya perdí mis 3. Sí. Ni modillo. No te creas. A ver, ahí te va la otra. Todavía tienes los 3. A ver, ¿de quién es este sonido? De un caballo. A ver, ahí te va la otra, ¿eh? Ya llevas 4. Ahí te va la otra. ¿De quién es este sonido? De una vaca. Sí, ya tienes 5. A ver. Ahora estos van a ser de a 2 pesos. Ya tienes 5. ¿De quién es este sonido? Así, así. De una vaca. No, ya perdiste. No, tienes otra oportunidad. A ver, ¿de quién es ese sonido que te dije? De un toro. De un toro. Ya tienes 7 pesos. No. Ah, sí, es cierto. A ver, ahora ¿de quién es este sonido? Para que tengas 9 pesos. ¿De quién es este sonido? De una borrega. A ver, ahí te va. ¿De quién es este sonido? Ya tienes 9, ¿eh? Ahí te va para que tengas 11. ¿De quién es este sonido? ¡Ay, ay, ay! De un puerco. Ya tienes 11. ¡Bravo! Mi papá. ¿De quién es este sonido? Ay, es que ya no hay más sonidos. Ah, espérame, déjame acuerdo. ¿De quién es este sonido? ¿Qué es eso? A ver, no sé. Ya los perdí. ¿De De quién un pajarito. ¿De qué? Ya, estate en paz. Ya te pegaste. ¿De quién es este sonido? No sé. Ah, perdí. ¿De quién es? ¿Sabe? No, pues ya perdiste entonces. Ya los perdí. No. 11. Tienes 9 pesos. ¡Bravo! Ya dámelos. ¿Sí? ¿Aceptas pagos con tarjeta? Porque no tengo efectivo ahorita. Puras transferencias. ¿Qué es eso? Pues pagos con tarjeta.
Entonces, ¿cuánto has acumulado ahora? 9 pesotes. ¿Y los que me ganaste jugando caicos? ¿Cuánto me ganaste jugando caicos? 10. ¿Y qué más me ganaste jugando caicos? Pues dilo. ¿Qué más me ganaste jugando caicos? Una bolsa de puros caicos. De esta ya. De esta. De esta. Pues hazte pa' acá. De esta, pero grande. Así. ¿Qué, mamá? Ya te debo. Una bolsa de caicos y 19 pesos. No. ¡Ah, sí! Me voy a comprar otra bolsa. No, mejor, mira. Ah, no, Ya te cuesta compras tu 20. bolsa de caicos y ya tú con los 19 te compras otra cosa. O los guardas para cuando se te antoje algo. Me voy a comprar unos taquis. Ah, bueno. Bueno,